Mehdi Touzis, qu'ètz vaduts e qu'avètz creishut dens las Lanas, a Dacs mei precisament, e hèra de d'òra qu'avètz decidit d'entrar en rebellion contra lo sistèmi, qu'avètz arrefusat de passar lo bac. E'm podètz contar perqué? Perqué? Per duas rasons, que vau abracar, eh. La mia cançon la mei estimada a l'epòca, qu'èra ua cançon de Renaud qui s'aperava Étudiant poil aux dents. E donc, compreni pas çò qu'avia a har dens aquesta galèra. E la dusau rason, qu'èra impossible tà jo de partir. Quitament per dus, tres ans, aquò n'èra pas possible, qu'i avè tostemps lo passatge de las alaudas e tot aquò, donc de mancar un n'èra pas possible tà jo. Que n'an pensat los pairs a l'epòca? Oh, pas gran causa. Dilhèu n'èra pas çò qu'avèn imaginat, pr'amor normalament qu'anava de plan a l'escòla, donc n'avè pas bric imaginat quauquarren atau, mès que s'i son acostumats. Pair e mair qu'èran comerçants a Dacs, lo vòste pair qu'èra armurèr, e que prenot la seguida d'aqueth comèrci e puish que s'estanquè. Quin s'ei passat aquera rompedura? Qu'es ua volontat, qu'èi hèit aquò pendent ua detzenat d'annadas. E puish, a un moment dat, qu'èi hèit lo torn de la question e qu'avi besonh de har autas causas, e notadament d'escríver, d'aver un tic mei de temps de liure e de disponibilitat d'esperit entà escríver. E donc, èi cambiat aquò e qu'èi obèrt crampas d'òtes e taulas tanben, çò qui m'a balhat un tic mei de temps e de disponibilitat. Donc, ei ad aqueth moment que començatz d'escríver? Tiò. En francés sonque, purmèr? En francés, a l'epòca, ne parlavi pas bric, sonque lo francés. E donc, èi començat, efectivament, pendent 5, 6, 7 ans d'escríver per jo medish, de har, qu'èi getat hòrt de causas a la debuta, com tots, enfin, com tots qui son pas gènis. E donc, qu'èi hèit aquò pendent ua detzenat d'annadas, bon. La vòsta produccion artistica que comencè ad aqueth moment, donc, e, mès d'on vien aquera enveja, o aqueth besonh d'escríver, qu'èra ua enveja o un besonh? Sèi pas, los dus, qu'èi tostemps avut la consciéncia e lo sentit d'estar quauquarren qui s'arressemblaré a un escrivan o un poèta o quauquarren atau. A hons de jo qu'èi tostemps pensat aquò, qu'èi escrivut tot joen, e puish qu'èi estat arratrapat per aquò, e donc que'm soi dit, e ben, allez, aquí vam. E a l'epòca qu'escrivetz poesias, cantas, tèxtes en pròsas? Lo men purmèr libre qu'estó un libre de poesias, e qu'èi escrivut drin de tot, qu'èi escrivut romans, qu'èi escrivut petits ensais filosofics, quitament si n'avèi pas lo bac, eh? Donc n'èri pas vertadèrament un filosòf, mès qu'es atau. E qu'èi publicat un detzenat de libres en francés, donc. E qu'èi començat tanben de cantar. Que i a ua navèra rompedura en la vòsta vita, que i a ua lenga navèra, mès totun anciana e coneishuda peu país, qui's vien enhicar en la vòsta òbra. Qu'a cambiat l'emplec de, qu'es çò qu'a cambiat l'emplec de l'occitan per vosauts au nivèu de la produccion? Aquò qu'es un passatge qu'estó un tic, n'es pas un passatge tròp brac, pr'amor qu'èi començat d'aprene la lenga, que l'avii entenut drin a casa, mès jamei parlat, lo men pair ne parlava pas, e lo men grand-pair tanpòc, que i avè expressions, mots e tot aquò, evidentament, dens lo francés, mès n'avii pas jamei entenut vertadèrament parlar la lenga correntament. E donc, i a avut a har aqueste aprentissatge, totun, purmèr, e puish, tic a tic, èi començat d'aver enveja d'escríver, e i a causas qui son venudas hòrt brac, purmèr, poèmas e paraulas de cantas. E efectivament, a un moment dat, la mia expression n'estó pas mei quasi qu'ua expression en occitan, qu'èi quasi deishat d'emplegar lo francés. E que s'es passat, ouais, pendent, en tres o quatre annadas, quauquarren atau. I a lo medish plaser, la medisha satisfaccion a escríver en l'ua o en l'auta de las lengas qui maseratz? Ouais, la satisfaccion, lo plaser qu'es lo medish. I a ua dificultat en mei dens ua lenga qui n'es pas la mia lenga mairau. Donc, quan escrivi en francés, n'èi pas lo diccionari devath lo braç, e en occitan, e solide que cau. Donc, forçadament que demanda un esfòrç suplementari. Mès qu'es un plaser estranh e pregond de véder qu'à un moment dat, a pus d'emplegar la lenga, a pus de tribalhar, de léger, qu'èi après dab d'autes, mès tot solet tanben, donc qu'èi lejut, e voilà, tot aqueth tribalh. E donc qu'es un plaser pregond de véder que i a causas qui s'arressembla a l'inspiracion, qui a un moment dat e vienen en occitan dirèctament. Aquò qu'es quauquarren qui toca. E donc, que sabem que la recepcion deu monde qui van estar leiedors de çò qui produsitz o qui van escotar la vòsta musica, e ben, que sabem que i averà, que van passar d'ua majoritat de monde qui son francofònes a ua minoritat de personas qui son occitanofònes. Qu'es çò que n'an pensat d'aquera petita bascula? Tà díser vrai, qu'èi tostemps estat un artista locau, quitament en francés. Donc, evidentament, mès a la fin deu compte, lo hèit de, i a ua mei grana proximitat, fin finala, avec un public occitanofòn, pr'amor, ben, pr'amor lo mitan occitanofòn qu'es un petit monde. E donc i a ua mei grana proximitat e un escambi mei pregond, se'm sembla, dens aquesta lenga, dilhèu l'expression francesa qu'es mesclada dens tota la diversitat de las produccions, que sii dens la canta o dens la literatura, e donc que pòt, com dise la, que podem aver lo sentit que fin finala l'importància, perdon, de çò que vam díser, que seré mei gran en occitan, pr'amor qu'es mei aisit d'aver tornas de çò que vam escríver, pr'amor de la proximitat que i a dab lo public, qu'es un mitan mei pichon. E i a lo sentiment que dab la produccion francesa, ben, qu'èm drin negats dens tot çò qui i a. A partir d'aquò, donc, que sortitz albums de musica en occitan e en francés, mes albums sonque en occitan, tanben, recuelhs de poèmas, libes. Totun qu'escrivetz dens l'abans-díser de Letras au nin que la lenga occitana ei mòrta, tecnicament mòrta, en tornar préner lo rasonament de Michel Onfray, qui n'ei pas un grand defensor de las lengas minoritàrias. Ei ua presa de posicion qui tien de l'analisi concrèta de la situacion de la lenga o ei ua pica de cap tau miei occitanista? Que son dilhèu las duas. I a tostemps la volontat de picar lo monde tà obtiéner ua reaccion. N'es pas entà har mau, qu'es entà obtiéner ua reaccion, mès qu'es tanben, per jo, l'actitud fondamentala qui cau aver, qu'es a díser d'arreconéisher ua vertat, si es possible de l'arreconéisher. E si la vertat qu'es scientifica, lingüistica, si la vertat qu'es aquesta lenga, qu'es ua lenga tecnicament e lingüisticament mòrta, que cau har rampèu ad aquesta vertat, pr'amor de passar a costat de la vertat ne serveish pas ad arren. E se'm sembla a jo que la posicion e la realitat de la lenga basca o de la lenga còrsa e de la lenga occitana n'es pas la medisha. Jo soi pas lingüista, donc soi pas abilitat a un verdicte o quauquarren atau, mès se'm sembla important de poder au mens envisatjar aquesta vertat, e ua lenga sia mòrta ne l'empècha pas de la parlar, eh. Oui, qu'ei aquò qui cau compréner, qu'ei tecnicament mòrta, n'ei pas díser que la lenga n'existeish pas mei. Solide, solide. E i a, en francés o dens totas las lengas, i a ua diferéncia importanta de nivèus de lenga, ua lenga poetica, ua lenga politica, enfin, cadun qu'a la sua faiçon de s'exprimir, la sua faiçon de har jòcs de mots, d'arríder dens ua lenga e tot aquò. Se'm sembla qu'aquesta diversitat qu'es perduda, qu'es pr'amor d'aquò que podem díser la lenga en tant que supòrt de tota aquesta diversitat d'expression, se'm sembla, n'existeish pas mei. Mès n'empècha pas d'emplegar la lenga e de tornar inventar e de se servir d'aquesta lenga e deu simbèu d'aquesta lenga tà tornar inventar quauquarren qui serà forçadament quauquarren, perqué pas, de politic, qu'es a díser ua volontat de díser çò qu'èi a díser, qu'ac vau díser dens aquesta lenga. Donc, que significa quauquarren per jo, e n'es pas donc la mia lenga mairau. De monde deu men atge o mei joen que jo qui parlan ua lenga mairau, ne'n coneishi pas. Soi pas segur que n'ai enqüèra ua punhada. Mès, e aquesta punhada ne s'arretròban pas entà parlar, qu'es a dire lo territòri de la lenga, lo territòri fisic e virtuau de la lenga, se'm sembla, n'existeish pas tant qu'aquò. Alòrs, donc, lo monde qui son enqüèra primolocutors, que'us aperam, que son, donc, desparièrs, ne son pas en contacte enter eths, e qu'ei donc la lenga deus ancians qui seré mòrta, e qui averé un occitan navèth, qui n'ei pas la lenga anciana qui eth suberviu. Ben, que poderem díser aquò. Mès se'm sembla que serveish la causa de la lenga de poder díser aquesta causa e de non pas estudiar e de non pas denegar ua realitat, si es vertadèrament ua vertat, e si es ua vertat, aquesta realitat que se'n cau servir e non pas la denegar e non pas estudiar, qu'es aquò que voi díser. E donc, que trobatz que los occitanistas que deneguen aquera realitat e que son drin dens lo fantasme d'ua lenga passada, qui a un passat onorable, que hèn sovent referéncia aus trobadors, etcetèra, lo sègle d'òr, etcetèra, e de víver en lo passat, fin finau, e pas... Oui, se'm sembla que i a ua part qui es aquesta. E donc, si la defensa de la lenga que deu estar un combat, que cau que sia un combat possible de ganhar. Deu men punt de vista, com militant o com artista qu'es parièr, ne cau pas liurar sonque combats qui son possibles de ganhar. E donc, si la lenga vertadèrament qu'es tecnicament mòrta com l'an descrivut, que com lo lingüista qu'ac sabe la descriu, ne cau pas liurar un combat deu moment que ne serà pas possible de ganhar aqueth combat, mès i a d'autes combats qui son a ganhar dab la lenga. Justadament, tostemps sus la lenga, dens aqueth libe, que i a un tèxte, mieitat en occitan, mieitat en francés, que vau léger lo debut. La lenga que parli, ne't vau pas mentir, pas a tu, non te'n des pas, la lenga que't parli per tròç, qu'es ua lenga chara, ua prauba lenga perduda, vueita, escanada, desarrigada. Perdon, c'est mon choix d'avoir choisi pour toi une langue qui ne sert définitivement à rien, une langue pour moi inférieure techniquement à la langue française, qui est ma langue maternelle et la tienne, et qui suffit largement à exprimer tout ce qu'il est possible de dire, et parfois même un peu plus. Ei dur, non, un drin aquò? Aquera posicion sus la lenga. Qu'es ua letra, que lo libe que s'apèra Letras au nin, e qui explica que vai au men hilh d'aver causit per eth de li aprene, de li parlar ua lenga qui vertadèrament ne serveish pas ad arren dens l'imaginari, çò qui avèm dit abans. Dens l'imaginari classic de çò qu'es a dire, qui, d'un punt de vista que sia economic o causas atau, e quitament tà parlar o tà s'explicar, qui n'a pas, deu men punt de vista, nat avantatge sus lo francés. Donc, qu'es ua auta postura. E la postura, qu'es ua postura evidentament politica. Donc, politicament, que hèi la causida, E totun, tot çò que disi de maishant sus la lenga, que l'assumi, mes qu'èi dit tanben au men hilh que la lenga qu'èi causit de li aprene, qu'es aquesta. Donc, se'm sembla qu'arratrapa un drin la causa. Ò, ouais, i a quauques contradiccions assumidas atau dens lo libe. Qu'ajustat que la cultura occitana n'a pas jamei existat. Donc, tostemps en préner lo desvolopament de Michel Onfray, si podem díser, dens l'abans-díser. Donc, n'ei pas forçament lo Didier Tousis qui parla en aqueth moment. Ne pensatz pas estar un productor de cultura occitana? Si, jo soi un Quauqu'un qui produseish de cultura occitana? N'at sèi pas, n'at sèi pas. Se'm sembla que sai de classar los engatjaments qu'èi per òrdre d'importància. E se'm sembla, çò d'important n'es pas de sauvar la lenga occitana. Se'm sembla lo mei important, per lo temps que vivèm adara, e dempuish cinquantenat d'annadas, qu'es de sauvar la vita e de sauvar la dignitat. Qu'es aqueste combat, lo vertadèr combat. N'empècha pas, dens aqueste combat, d'i mesclar, qu'es lo combat per la diversitat. Lo combat per la vita, qu'es lo combat per la diversitat, que sia naturau o culturau. Donc, lo punt centrau n'es pas de sauvar la lenga, lo punt centrau qu'es de sauvar la vita. E que podèm sauvar la vita dab la lenga, qui es ua lenga vertadèra, qui serveish a s'exprimir, mes qui ei tanben un simbèu politic tà díser çò qu'am a díser. Jo qu'èi nuançat la pensada hèra pessimista qu'èi dit au debut. Dab, donc, i a un pessimiste hòrt de l'ua part, que tròbi, mes totun i a la causida d'aquera lenga coma expression artistica, lo combat que comença, e que i a, donc, ua lenga qui serveish d'apèr de combat, fin finau, de resisténcia, drin, que disètz que seré lhèu ua faiçon d'estar anticonformista, a contrabriu. Jo qu'èi causit de resistir e pensi vertadèrament que la sola plaça, la sola plaça deus defensors de las diversitats environamentau, naturau o culturau, qu'es aquesta. N'i a pas d'auta plaça. N'i a pas de plaça per la collaboracion, n'i a pas de plaça per la negociacion dab los uns o dab los autes. Lo sistèma que vivèm, e çò que vivèm amassa, qu'es quauquarren de, un fait sociau globau, qu'es quauquarren qui pertòca tot lo monde e qui condiciona la vita de tot lo monde sus tèrra. Donc, n'i a pas, que cau deishar de tortilhar o de trentalhar deu cul, e cadun que deu préner la sua responsabilitat. E diseretz que uei lo devís qu'ei romput dens l'occitanisme, qu'avem parlat de vertat, de mensonges, e manca un debat d'idèias en l'occitanisme uei? Ah ben, solide, ça, qu'es evident. Se'm sembla qu'aqueste, n'i èri pas, jo, e dilhèu tu tanpòc. Mes lo punt de partança de l'occitanisme, qu'es un punt de partança politic qui se debana dens las annadas 60, 70, e qu'es simbolizat, si vòs, per la frasa magica, abans d'estar una emission de television, que volem viure al país, qu'èra un eslogan de luta. E se'm sembla que volem viure au país contien quasi tot lo programa politic de çò qu'es la defensa de la vita, qu'es a dire que volem viure au país, dab tot çò que compòrta, com d'estar ací, de demorar, d'arrefusar, fin finala, l'esbarralhada generalizada e mondializada de tot, de la cultura, de tot çò qui vivem, çò que vivem adara. E donc, aqueste messatge, aqueste recit, aqueste debat intellectuau, qui estó hèit dens las annadas 60, qu'a un moment dat desapareishut, qu'es plan normau, pr'amor las causas qu'avançan, e se'm sembla qu'adara, ben, n'existeish pas mei aqueth debat, aqueth dialòg intellectuau, aqueth dialòg militant, e que totes les causas de defensa de la matièra lingüistica, que l'apèrin occitana o gascona, peu importe, ben, qu'es acaparat per monde qui son tots institucionalizats, foncionarizats, que çò qu'apèran adara los professionèls de la lenga, que çò qu'es un professionau de la lenga, normalament, un professionau de la lenga qu'es un escrivan, e d'escrivans n'i a pas tant qu'aquò. Donc, qui manca evidentament, d'un costat, les accions e las reflexions de la societat civila, deus ciutadans, deu terrenh, e a l'encòp, la reflexion deus intellectuaus qui pòden har de tot aqueth escambi qui n'existeish pas mei, quauquarren d'audible per lo rèste deu monde. E adara n'es pas çò qui's passa. Tot lo monde qu'a la soa petita concepcion dens lo son coin de çò qu'es la lenga occitana, gascona, e tot lo monde que's hè ua representacion, la màger part deu temps faussa, fin finala, pr'amor n'es pas escambiada dab los uns e dab los autes, e qu'aqueth discutit, aqueth escambi qu'a estat romput, ce'm sembla. Ne vei pas lo lòc on existeish enqüèra. E donc, que seré pr'amor los qui poderén estar en posicion de hornir ua ideologia ne s'amassan pas, ne s'encontran pas, ne van pas véder çò qui's passa suu terrenh, o lhèu tanben lo monde deu terrenh, ben, ne van pas anar mei luenh intellectuaument sus çò que poderén melhorar la lor accion. Ne sèi pas, soi pas sociològ, mes qu'es la medisha causa qui's passa dab, qu'ei sovent un parallèl entre çò de l'ecologia, que vam aperar aquò, qu'es a díser de la defensa de la natura, si vòs, e çò de la defensa de la lenga. Les duas causas que son parallèlas. Se'm sembla que los hèites sociologics qui's passan dens los dus que son los medishes. E donc, d'un costat com de l'autre, i a tostemps de la recuperacion, de l'assimilacion per lo sistèma e per lo govèrn, qu'es lo principi deu greenwashing. Voilà, tot lo monde que sap çò qu'es lo greenwashing, tot lo monde sap que lo desvolopament n'es pas duradís, mes tot lo monde contunha d'emplegar aqueth mot com si pas un mensonge e lo dieu lo mei grand de la nosta epòca. E donc, se'm sembla que çò qui s'apèra, i a hòrt de causas qui son presentadas com defensa de la cultura, deu patrimòni e de la lenga, qui son, deu men punt de vista, un greenwashing culturau, si vòs, ligat a la defensa de la lenga, de la diversitat, mes qui son pas causas qui son pregondas, qui son causas sonque superficiaus e qui son sonque efèit de comunicacion, fin finala. Que tornam sus lo libe, Letras au nin, qui arcuelh tanben un sarròt de poèmas e tèxtes en pròsa dedicat au nin. Lo nin que disètz un e multiple, donc Ilia, Pierre e Marius. Çò qu'èra la motivacion iniciau d'aqueth libe, pr'amor qu'arriba tà la vaduda de Marius. Oh, tiò, la motivacion d'aqueth libe qu'es de har naishença a un èsser uman e de li presentar des excuses que. Per çò que va víver mei tard, en la vita? Per çò que va víver mei tard, per çò qu'an hèit collectivament deu territòri on va víver, qui s'apèra la Tèrra, e per la mia implicacion, fin finala, aussi, au tabèu personau, de non pas arribar a estar mielhs que çò qu'èm amassa e que çò que soi individuaument, que me sembla que la prumèra causa qu'èi avut a díser en aqueth nin, qu'es de li presentar, de me desencusar per tot aquò. E l'an lejut, lo libe? Ah, Marius, Marius l'a pas enqüèra lejut. Los dus grands, Ilia qu'a 30 ans, e e Pierre que n'a 28. Pensi que jo, n'at sèi pas, n'èi pas avut tornas d'aquò. N'es pas forçadament tà aver tornas, presentar des excusas ne vòu pas, n'espèran pas forçadament ua paraula en tornar, dilhèu. Donc, qu'es atau. N'èra pas un tèxte escriut tà har reagir los tres nins, donc. Non. Qu'i trobam, com dens las vòstas cançons, ua sacralizacion de la natura e deus ajòus, que serén depositaris de la sapiença anciana, qui s'oposa au monde modèrne, decadent, que i a l'idèia que los ancians se serén decebuts de nosauts, uei, se s'espiavan, qu'i a los ausèths, sovent, qui son presents, com lo guiberolh, temoin deu passat, qui vien drin trufà's deu jardinièr navèth, que hèi aquiu ua comparason dab un trobador, Marcabru, eth tanben, qu'èra un defensor de la natura, de la sapiença anciana, que criticava lo modernisme de l'epòca. Perqué aquera comparason? Ben, voilà, que sauta drin au nas, mes perqué i a aquera nostalgia de l'ancian? Pensi pas que sia ua nostalgia. De contes d'auts còps que n'i avè autant que uei, e dilhèu mei. N'es pas aquò que voi díser. Çò que voi díser qu'ei la causa autant simpla coma aquò, se'm sembla que la medisha persona qui va dab las medishas qualitats e los medishs defauts, çò qu'es, dab lo medish caractèr, quauqu'un o ua societat sancèra qui va víver dens un environament naturau, dab la natura, qu'aurà tostemps, se'm sembla, quauquarren de mei que lo qui en serà desseparat. Sèi, dilhèu qu'es un saunei, dilhèu n'es pas ua vertat, n'at sèi pas, mes se'm sembla qu'aquò, e se sembla que tots los escrivans qui an volut escríver, que pensi a Max Rouquette, que pensi a Manciet, que pensi a, fin finala, tots los artistas occitans qu'an descrivut la medisha causa, qu'es a díser la desapareishuda d'ua cultura e la desapareishuda d'un monde e de caractèrs. E se'm sembla que aquests caractèrs qu'èran ligats au hèit d'aver viscut en còr a còr dab la natura, e qu'aquò que cambia la vita. E que çò que la nostalgia qu'ei, qu'es aquesta. La nostalgia qu'ei qu'es de non pas mei poder, e dilhèu que l'umanitat ne poirà pas jamei arretrobar aquò. Aquò qu'es un desastre deus grans, qu'es la sola causa qu'èi volut díser. N'èi pas jamei envisatjat que los ancians que sian melhors o mei aimables o mei qu'arrei. Sonque qu'an avut lo parat e l'ocasion e lo hèit de poder víver dens ua comunion e dens un encastre naturau, e se'm sembla qu'es ua chance, e pr'amor qu'es lo fondament, fin finala, se'm sembla qu'es ligat au fondament de la libertat. Totun que regretatz ua rompedura dab lo saber har deus ancians de cap ad aquera natura. Qu'i a ua rompedura violenta au sègle 20au aquiu, entre duas generacions. Ben, l'anar d'un òmi, d'un uman, d'ua persona qui a tostemps viscut dens un ambient de, mes fin finala, quitament a la vila. La causa qu'es parièra dens ua vila, que pr'amor que i avè tot lo saber har, tota l'intelligéncia de las mans, tot l'artisanat e tot aquò, e tots los ligams qui èran ligats a tot aquò, qu'es a dire qu'i avè lo ligam, lo hèit de víver dens la natura, que hèi un ligam entre l'òme e la natura, puish l'òme participa a la natura, mes que hèi tanben ligam entre los umans, entre los òmis. E adara, tot aquò qu'ei quasi romput, e n'i a pas mei qu'un ligam tà abracar entre los òmes, qu'es un ligam economic. E lo ligam economic, qu'a tostemps existat, mes qu'i avè d'autes ligams abans, lo ligam economic qu'a quasi remplaçat tots los autes ligams entre los òmes e entre los òmes e la natura tanben. E alavetz, los qui ensajan, com vosauts, de guardar-se un ligam dab la natura, los qui pòden, pr'amor tot lo monde ne pòt pas, coma t'avètz dit, e son hòus, pr'amor qu'èi liejut, e au miei de la horrèra, au bèth miei de la horrèra, sovien-te qu'ès e que seràs un hòu, estossi dab la tua cultura dens la biaça. Èm tan sols qu'aquò, èm tan isolats e tan pècs dab ua cultura dens la biaça e dab un ligam dab la natura. Que cau aprene totas las escrituras e las frasas poeticas au pè de la letra. Mes vertadèrament, qu'ei tostemps, a cada còp qu'arribi e que parli, quan pòrtas un punt de vista minoritari e quasi extrèmament minoritari de còps sus las causas, ben oui, qu'as tendéncia a passar per un hòu e per un pèc, qu'es atau. E aquò ne'ns pòt pas empechar. Çò que disi au hilh dens aqueste tèxte, que d'ua faiçon, dens la vita que va víver, dilhèu que calerà estar fièr d'estar un pèc o d'estar un hòu. Que i a un moment de la vòsta carrièra de cantaire interessant, que i avó lo grop Dia, qui durè quauquas annadas sonque, qui creat dab dus autes musicians, se ne m'engani pas. Tiò. E qui trenca dab çò qui hasèvatz abans, tèxtes de poesias, tèxtes engatjats tanben, que sembla, quan espiam aquò, l'òbra sancèra, que sembla un petit ovni au miei. D'on vien aquò? Qu'èra un còp de gula, un biais d'arríder? Oui, los dus, en fèit. Los dus qu'èran mesclats, pr'amor lo hèit de díser tostemps, com çò que hèi adara, causa seriosa e trista, n'empècha pas d'estar gaujós e d'aimar arríder e har lo con e tot aquò. Aquò n'empècha pas, en fèit. E donc lo grop Dia qu'èra tanben entad aquò, a un moment de, qu'es un moment de hèsta per nosautes, en tot se trufar un chic deu monde e en tot possar quauque pet de gula, voilà, qu'es un mescle, qu'es un mesclanha de tot aquò. Ua vertadèra mesclanha dab ua cançon a carga contra Édouard Leclerc e lo capitalisme e a costat ua represa de las Pechòtas deu Patrick Sébastien, que i a un jornalista a Rodés, a l'Estivada, qui vedó sus l'empont, que parlè de suicidi artistic. Tiò. Confirmitz? Tiò. Mes dilhèu que n'èra. Dilhèu qu'avè rason. Sèi pas si a comprés exactament perqué lo qu'a escrivut aquò, mes dilhèu que n'èra, pr'amor i a una auta rason de la creacion de Dia, qu'es pr'amor lo mieu purmèr ensai, sèi pas si èra ua escaduda, mes en tot cas de grop dab Tots Dits en Òc, que s'aperava aquò, n'èra pas un nom terrible, mes qu'èra atau. Ben, n'èi pas podut contunhar aquò, pr'amor n'èi pas avut lo parat de cantar e de poder contunhar de pagar los musicians e tot aquò, e de har vàder aqueth grop e quauquarren de professional e de contunhar dens la dralha e dens lo camin qu'avè emplegat, qu'èra meilèu un camin de poesia e de cançon mei tradicional, qui va ressemblar a la cançon francesa o a çò que hèi d'ua certana faiçon Nadau o quauquarren atau. Ben, que'm soi rendut compte qu'èra quasi impossible de trobar un public e de trobar pro de datas entad aquò. E a la fin, deu compte que s'èm dit, escota, ben, ne'n volem pas atau, e ben, que vam har lo con, dilhèu que marcharà mielh, e que marchè mielh, eh. Donc, pr'amor qu'ei que vam díser la poesia qui interèssa mensh lo monde, uei? Non sèi pas. Lo monde que vòlen mei, que s'estiman mei de hestejar que... Oh, se'm sembla qu'es mei aisit, oh. Que vam anar, que vam tornar, que n'avem hèit un drin de politica, mes que vam tornar sus la politica. Qu'avetz participat pendent annadas a ua revista, un jornau, a quauques uns, puish que s'ei acabat solet. Didier Tousis qu'escrivó lo darrèr numèro solet, que s'aperava Landemains, L-A-N-D-E-M-A-I-N-S, jornau d'opinion independent landés. Lo darrèr numèro qu'èra titolat Renoncer. Perqué renonciar, uei? Aquò qu'es ua question que caleré prene duas òras entà Renonciar a qué? Entà explicar tot aquò. Que vam començar per la debuta, aqueste jornau, donc aqueste n'èra pas vertadèrament un jornau, qu'èra meilèu un magazine, que n'i avè dus o tres numèros per ans. Qu'èra la consequéncia, la seguida d'un combat qu'èm miat pendent un detzenat d'annadas dens las Lanas, d'un collectiu, Nos Tots, dont èri jo lo pòrtaparaula, e qu'am lutat contra mantuns projèctes de betonizacion de la còta e de, sèi pas, un gòlf gigant, duas andadas artificialas per surfaires, un centre comercial gigant, un projècte d'EDF d'estocatge de gas e tot aquò. Donc, qu'am ferralhat contra un detzenat de projèctes qui èran per un total de 1 miliard d'euros d'argent public. Qu'am ganhat quasi totas aquestas lutas. E donc, a un moment dat, qu'am avut, qu'am hòrt soscat, escambiat, escrivut, e a un moment dat que s'èm dit, ben, tot aquò qu'ac cau díser, e donc am hèit paréisher lo magazine Landemains, qui èra donc ligat a totas aquestas lutas, qui èran lutas locaus, lando-landesas. E puish, a un moment dat, oui, que i a avut lo darrèr numèro, pr'amor a un moment dat, ben, las causas, que calré explicar tot aquò e tornar explicar tot aquò. Quauques pelèias. Non, son pas pelèias. Non, son pas pelèias, i a tostemps pelèias, mès pelèias que son la consequéncia du processus e du mecanisme sociologic qu'es lo mecanisme de l'assimilacion, si vòs, de l'assimilacion, de la recaptatge de tot, d'ua part per çò qu'am descrivut com lo greenwashing, a un moment dat, que aquò qu'es apareishut. Jo que parli d'ua luta qui a 10 ans. I a 10 ans, lo mot greenwashing n'existiva pas. E donc, a un moment dat, tot lo monde qu'an avut, les entrepreses, les grandes entrepreses, totes les marques, e tanben tots los elejuts deus passants que son hicats a har comunicacion, e donc a har greenwashing e a verdir la lor imatge, quitament quan èran projèctes de destruccion de l'environament naturau, per exemple per un gòlf, ben, lo monde qu'èran a convertir lo public que un gòlf qu'èra verd, donc qu'èra un ecosistèma naturau, saben pas lo monde que un gòlf qu'es un ecosistèma naturau, e ben, adara qu'ac saben. E donc, tot aquò, donc, qu'es un principi d'assimilacion per, d'ua part, lo greenwashing, d'auta part, per lo principi d'arrecaptar lo monde e per les eleccions. Les eleccions, les eleccions, que i a ua eleccion cada annada. E donc, quand i a votz qui son votz importanta e controvèrsa sus un territòri com lo nòste, e ben, lo trabalh de tots los partits qu'es d'arrecuperar, d'arrecaptar los uns, los autes, per se presentar a l'ua eleccion. Jo qu'èi proposicion de tots los partits landés tà'm presentar a las eleccions, voilà, qu'es un principi d'assimilacion. E a un moment dat, aqueth principi d'assimilacion, e ben, de militants, e de militants n'i en demora pas mei. Mès qu'es çò qu'am descrivut dab la causa de la lenga. A un moment dat que i a militants, e a un moment dat que i a pas sonque professionaus, que son tot, si vòs, qu'es institucionalizat. Adara la defensa de l'environament qu'es institucionalizada. Tots los elejuts qui èran ier destructors de l'environament, que'n son adara defensors, que son los medishs. En comunicacion sonque, mès que son los medishs. E au bèth miei, i a efectivament l'un qui va a, donc, lo principi simple e clar deu greenwashing, e a un moment dat, de militants e de monde qui son prèsts a escotar ua paraula atau, n'existen pas mei. Aquò qu'es simple. E donc, èm passat d'ua organizacion, lo Collectiu Nosauts, qui's pòt totun díser dab fiertat qu'an ganhat contra projèctes destructors, çò qui ei pro rar en Euròpa, totun, de ganhar tant de combats, e qu'estó vueitat per ua estrategia d'institucionalizacion. Solide, qu'es lo mecanisme d'assimilacion, qu'es un mecanisme classic, d'ua part per lo greenwashing, de l'auta part per lo principi de la majoritat, qu'es a díser, la vòsta votz n'es pas ua votz majoritària, evidentament, pr'amor qu'es ua vertat, qu'es tostemps ua minoritat qui exprimi quauquarren atau, e donc, voilà, que son los dus biais tà destrusir, qui son mecanismes plan coneishuts e qui son mecanismes qui son volontaris deu poder, qu'es clarament aquò qui s'es passat, com pertot. Donc, un renonciament per manca d'efectiu a l'entorn de pèrta de militants. E ben, a un moment dat, que cau renonciar. Qu'èi escrivut lo darrèr numèro solet, pr'amor qu'èri solet. Qu'ei autant simple coma aquò. E donc, qu'èm profitat tà reglar quauques comptes sus l'integrala deu magazine, qu'escobetz ua pièla de subjèctes e sustot que criticatz un hèish de personas, los surfaires, los ecolòs qui ne comprenen pas los caçaires, los caçaires qui manifèstan contra las caças, tà las caças tradicionaus, perdon, quauques feministas tanben, qu'enviatz a petar, que pensi, 95% de la populacion landesa. Èra un exutòri, aqueth darrèr numèro? Non, per jo qu'es l'expression d'ua vertat, qu'es tot. Après, monde qui son pas d'acòrd dab aquesta vertat e qui vòlen provar lo contrari, qu'ac pòden, mès jo qu'exprimi sonque ua vertat. Oui, de mei, cada article n'ei pas nut d'analisi, e d'analisi politica, qu'explicatz que lo psicologic qu'a pres lo pas sus lo politic, que'n son las causas d'aquò? Ben, lo principi deu greenwashing qu'es un principi psicologic. Voilà. Lo principi de la vertat qu'es un principi politic. Voilà. La desapareishuda de la natura e la defensa de la natura, la defensa de la vita, qu'es un principi politic, qui a ua realitat e que cau har rampèu ad aquò de faiçon politica. Lo greenwashing, qu'es la faiçon psicologica, si vòs, de s'imaginar, de's trobar rason de ceci, de cela, de's trobar rason de non pas cambiar arren e de non pas préner un partit politic de las causas. Solide qu'es ua bracada de las causas, qu'es ua caricatura, mès ne soi pas en mème temps filosòf, militant, sociològ, que i auré tribalh per un sarròt de monde. E jo, donc, jo que hèi aquesta analisi, que la hèi solet, mès donc forçadament qu'es ua bracada e ua caricatura de las causas, que cau préner e compréner las causas com son ditas, tanben. E que vedem l'importança de la vertat dens aqueth jornau, e tanben en lo rèsta de l'òbra. Que i a, donc, i a tot un hèish de causas, e jo que soi cadut sus lo passatge sus lo torisme de massa, qu'emplegatz mots plan sentits, alavetz qu'ei, bon, qu'ei en francés, ne vau pas léger tot, mès un petit trocicòt: Tu vas devenir une pièce de musée, un petit animal de réserve, t'as la gueule d'un bibelot, pense à mettre des peintures de guerre, ton béret, tes échasses et laisse-toi faire, c'est pas la mer à boire, tu entonnes Bèth cèu de Pau, un pet de confit de canard, garbura, chabròu, sois naturel, sois beau. Qu'ei açò qui demandam aus landés e aus òmis de la tèrra, fin finau, qui son negats per lo torisme de massa. Mes qu'es çò que hèn. Çò que descrivi de faiçon un chic arridolenta e un chic, qu'es la realitat de çò qui's passa, qu'es tot, qu'es a díser la realitat politica de çò qui's passa dens las Lanas, qu'es la perseguida deu projècte capitalista de creishença a tot plip-plap, aquò qu'es ua realitat, mentre que la màger partida deus elejuts landés que sian de gaucha, e qu'es enqüèra mei arridolent, si vòs, e puish après, a costat d'aquò, lo greenwashing culturau qu'es aqueste, qu'es tot. E donc, çò que descrivi qu'es quauquarren qui pòt paréisher un chic exagerit o quauquarren atau, mes ne n'es pas briga, ne n'es pas briga. Que vienem adara sus la caça, donc ètz caçaire despuish bèra pausa. Tiò. Dens Renoncer, qu'i a l'idèa que lo monde qu'a hèra cambiat sus, enfin, qu'a cambiat l'imatge qui avem deus animaus, e qu'èi enveja de díser, vosauts, un drin tanben, totun que disètz qu'ètz un criminau, qui assume plenament, e qu'avètz produsit tanben poesias qui hèn definicion deu plaser qui avètz a caçar. N'ei pas sovent qu'entenem ua defensa de la caça au nivèu poetic. Donc, qu'èra interessant de véder aquò. Que pensi qu'avètz discussions damb monde qui son anti-caça. Qu'ei çò que disètz ad aqueth monde? Ben, qu'èi militat pendent 10 ans dab lo noste collectiu, dab monde qui èran tots ecolò, e la màger part d'aqueth monde qu'èran ecolò, qui vienen, los ecolò hors sol de París, que n'i avè un aute de Berlin, e de n'importe ont, qu'èri jo lo sol caçaire, qu'èri jo lo sol, en fèit. Indigène. Qu'èri lo sol indigène, fin finala, fin finala. Dens la defensa environamentau deu territòri, qu'èri quasi lo sol indigène. E donc, soi caçaire, e donc èi tostemps entretenut, ben, dialòg entre tot aqueth monde, e que soi hòrt adaise tà díser que soi pescaire, que soi caçaire e que soi ecologista. N'i vei pas nat empach. Pr'amor d'estar caçaire, tà jo, n'empècha pas d'estar intelligent, e d'estar ecologista n'empècha pas d'estar intelligent tanpòc, normalament. Donc, se'm sembla que parlam de la medisha causa. Mes jo qu'èi tostemps entretenut relacion dab aqueth monde e que i a tostemps un punt on es possible de s'encontrar e de militar amassa. Que vòu díser que aquò n'es pas incompatible deu moment que la vertat e que la mira e que l'objectiu de çò que hèm amassa, qu'es plan definit, qu'es la defensa de la vita. Per un caçaire, estar defensor de la vita, que pòt paréisher estranh. Mes, bon, les causas que son pas jamei ni negras ni blancas, e qu'èm dens un processus d'evolucion, nosautes tanben, lo caçaire tanben. Donc, bon, que seré, qu'encara de parlar tanben 3 oras en mei, mes bon. Tostemps sus la caça, qu'explicatz que las caças tradicionaus, quauques uas, coma a la glu, per exemple, qu'èran caças de subsisténcia entaus piquetalòs, çò qui n'ei pas mei lo cas adara. Donc, que pensatz qu'ei plan de las interdíser, o? Ben, per jo, çò qu'ei la diferéncia entre la caça, que vam díser, dita tradicionau e çò que pòt estar la caça modèrna, qu'es l'argent, qu'es tot. La màger part de las caças tradicionaus, per nos, la caça deu pinçan, deus petits ausèths, de las alaudas, deus ortolans e tot ça, que son caças de remuneracion, que son caças per los paisans, los meitadèrs, la màger part deu temps, que se melhora la prauèra a casa. Aquò qu'a desapareishut. Com díser, lo principi vitau, lo principi, l'encastre social d'aquesta caça qu'a desapareishut. N'es pas ua tradicion de morir de hami e de déver caçar ausèths tà neurir la familha, aquò n'es pas ua tradicion. Si es ua tradicion, qu'es ua tradicion qu'a desapareishut. Donc, n'es pas possible d'aperar ua tradicion quauquarren qui èra sonque un mejan economic de subervíver. Bon, aquò n'a pas nat sens. Com n'a pas nat sens de tuar adara petits ausèths, pinçan, un pinçan que hè 20 gramas. Lo còs du pinçan qu'es atau. Donc, de lo maridatge, abans, dens les Lanas, la tradicion qu'èra de minjar petits ausèths. Donc, pinçans, cardinaus, colhics e tot aquò, passeròus de totas tracas. Se'm sembla qu'es impossible de deféner un tipe de caça atau dens lo monde on vivem amassa, cap a la desapareishuda tanben deus ausèths, qu'es a díser en fàcia deu hèit de díser que cau deféner aquò pr'amor qu'es tradicionau. Mès la question que seré de's pausar, e n'i a encara d'aqueth ausèth? Donc, la tradicion, n'es pas la tradicion que defen la survivença deus ausèths. N'es pas com ça. Donc, lo hèit de har, com díser, un rapòrt de fòrça entre d'un costat la tradicion e de l'aute costat, ben, la desapareishuda deus ausèths, n'a pas nat sens, en fèit. Donc, qu'es enqüèra un pretèxte politic per lo famós greenwashing cultural, que caleré trobar un aute mot, puisque greenwashing que serveish a díser çò qu'ei green, mès. De faiçon mei globau, que'vs sembla qu'i a tradicions qui deverem o qui poderem arrestar? O i a tradicions que n'aimatz pas? De tradicion, de tradicion, que n'i avè de tradicion, la tradicion qu'es hèita entà desaparéisher. N'es pas grèu qu'ua tradicion que desapareishi. Çò de grèu qu'es çò que la vita e desapareishi. Donc, si i a ua causida entre que cau har desaparéisher ua tradicion o desaparéisher la vita, que vau miei de sauvaguardar la vita, e donc, perqué pas los petits ausèths, que non pas ua tradicion, qu'es atau simple coma aquò. E puish qu'èi estat armurièr i a pausa, que coneishi totun hòrt plan lo mitan deus caçaires, i avè pas, i a 30 o 40 ans, i avè pas un caçaire sus 10 tà deféner la caça tradicionau. Qu'es a díser, a l'epòca, i a 40 ans, la defensa de la caça tradicionau, a l'epòca que's parlava meilèu, i avè la caça deus ortolans, qui es ua caça economica, qui damora ua caça economica, e la caça de las tortas au tornar de lo Medòc. Voilà. Qu'èra les dues e qui son enqüèra. De torta, n'i a pas mei. Donc, aquò qu'es reglat, tradicion a desapareishut, puish los ausèths n'i son pas mei. Aquò qu'es aisit. Donc, n'i avè pas un caçaire sus 10 tà deféner aquò. Qu'es ua volontat adara de la Federacion deus Caçaires e de las politicas publicas e deus elejuts landés de díser los caçaires. E qui son los caçaires? Los caçaires, mès de caçaires, que n'i a de tota traca, que n'i a de tots mitans sociaus. N'i a pas un caçaire qui pense com un aute caçaire. Donc, que soi caçaire, ne pensi pas com un aute caçaire. Donc, n'i a pas los caçaires, n'i a pas los ecològs, n'i a pas los occitanistas, n'i a pas, aquò n'existeish pas. Qu'es tostemps ua caricatura, aquò, aquesta caricatura qui serveish a ligar los uns contra los autes, que porteish un nom que s'apèra lo populisme. Qu'es a díser volontàriament de non pas har aperet a l'intelligéncia. Aquò qu'es lo populisme. E qu'es çò qui's passa drin pertot, e notadament per las Lanas. E pensatz, e comprenetz lo hèit que totun aqueth monde qui van manifestar, lhèu manifestan pas forçadament tà conservar la caça tradicionau, mès qu'ei ua reaccion a ua ataca deu mòde de vita mei globau, que sai que I a tanben lo combat, enfin, lo debat a l'entorn de la corrida. I a, qu'avem vist sus aqueras manifestacions tradicionaus en las Lanas, au Mont de Marsan, que i avè tanben, ben, ua reflexion sus la lenga tanben qui desapareish, enfin, e qu'avem l'impression qu'i a ua part deu monde landés qui vòu lançar un crit, lhèu un crit en l'aire qui ne serà pas recebut per arrés, tà díser, ben, que'ns cambian lo mòde de vita e n'èm pas contents. Alors, purmèr que cau precisar que lo coplet dens la Charta de las diversitats e libertats culturalas d'Esprit du Sud, qu'ei lo hons d'aquera manifestacion dont parlas, lo coplet sus la lenga, que soi jo qui l'èi hèit adobar a la debuta a la Federacion deu Caçaire, puish que soi anat los encontrar entad aquò. Que vam barrar la parentèsa. E après, solide, que partatgi lo desespèr deu monde de la campanha, qui veden, aquò qu'es quauquarren que cau partatjar tots amassa. Mes los qui, perdon, los qui an participat e qui contunhan de participar a la destruccion deu paisatge, a la destruccion de l'agricultura, a la destruccion de tot aquò, e qui, en mème temps, en mème temps, com disèva l'aute, que vienen plorar e manifestar, qu'o cau díser, que cau estar un chic seriós, brave monde, que voi que partatjar aqueth desespèr, aqueth tristèr de véder desaparéisher quauquarren qui se'n va e qui vertadèrament se'n va. Mes que cau har cap a la responsabilitat de tots, e la vòsta en purmèr. Donc, estar en mème temps los speculators, los destructors, tot ce que vòs, e en mème temps anar gular contra los ecolòs, pr'amor que seré de lor fauta si tot lo monde que desapareish, aquò que va un moment, mes n'es pas possible. Donc que cau tostemps, e efectivament, aperar a la vertat. E aquò qu'es ua forma, que torni díser, que lo pas d'après lo greenwashing, qu'es lo populisme, qu'es a díser de negar la realitat, de negar la vertat, dens ua bruma, dens ua escuralha de mots e d'idèias on vad impossible de tirar nada logica, e on lo monde ne son pas sonque a exprimir lo desespèr e de cercar un boc emissari. Un boc emissari qui, forçadament, qu'es quauqu'un qui n'es pas aquiu e qui, donc, l'écolo de la ville, donc, sèi pas qui, Bougrain Dubourg o l'aute cloc, com s'apèra, sèi pas qué, Brigitte Bardot, qui caleré pena e fin finala, un còp de Bougrain Dubourg desapareishut, tot lo nòste problèma que seré partit, ne semble pas. Donc aqueth país landés que's transforma, a maugrat los crits d'aqueths manifestants. Que parlam de californificacion de las Lanas, qu'ei la Califòrnia de l'Euròpa, qu'ei atau qu'ei descrivut a còps. E sovent qu'ei un tèrmi qu'ei venut per las institucions tà har enveja, mes vosauts que n'avètz ua auta idèia d'aquera californificacion. La Califòrnia de las Lanas, la californificacion de las Lanas, la Landifòrnia, com l'apèran, qu'es quauquarren, n'es pas ua invencion deus militants o deus ecolòs, qu'es quauquarren de hòrt seriós, qui èra portat per, a l'epòca, Emmanuelli notadament, e lo nòste president deu Conselh Regionau, Rousset, qu'es un mot qu'es emplegat e qu'es entrat dens las Lanas, dens la comunicacion globau de tot lo monde, lo restaurant, lo surfaire, tot aquò, e que's ved pertot. E qu'èi lejut recentament, qu'èi lejut lo manifèst Volem viure au país de, al país, perdon, de Gustave Alirol, qu'ei estat escrivut dens las annadas 60, e qu'èi descobèrt que parlava, que's parlava a l'epòca de la Florida occitana. De la Florida languedocienne o de la Florida occitana. Se'm sembla qu'es la Florida languedocienne. Es pas ua invencion, qu'es tostemps, l'istòria qu'es tostemps la medisha, eh? Soi pas jo qui l'ai inventat, eh? Abans de parlar d'ua auta experiéncia, en dehòra de Notons, Que voleré enténer çò que reprochatz a la sciéncia. Pr'amor que parlatz de la vertat, que cau aver la vertat, totun la sciéncia que conta la vertat. Mes sovent en lo vòste tèxte, que vedem que la sciéncia qu'ei ligada au progressisme, donc e donc sovent au capitalisme, a la destruccion. I a ua petita contradiccion aquí, o tròbi. Ben, la sciéncia, la sciéncia en valor absolut, qu'es la sciéncia. Après, çò que hèn de la sciéncia, qu'es ua auta causa. Qu'ei çò que hè l'uman de la sciéncia. Oui, çò que hè l'uman de la sciéncia, qu'es ua auta causa. Donc, efectivament, si la sciéncia qu'es negada dens l'objectiu deu capitalisme, tà lo progrès shens fin, dinc au cap, dinc a la desapareishuda de tot, se'm sembla qu'aquesta sciéncia qu'es un chic estranha. Mes jo n'èi pas arrei contra la sciéncia per la sciéncia, evidentament. Mes, efectivament, a un moment dat, que cau que los scientifics, e que n'i a qu'ac disen, totun. Donc, qu'es parelh per los economistas, que i a economistas qui an de punts de vista, que son los ecològs, los caçaires, los scientifics, au miei deus scientifics, que i a causas, que i a monde qui disen causas diferentas, e qu'èi sabut recentament, qu'èi liejut recentament que un deus purmèrs scientifics cercaires, dempuish las annadas 70 sus l'arrecaurratge climatic, qui s'apèra Jean Jouzel, dilhèu que coneishes, qu'a hèit, qu'es un personatge qui deu aver 70 o 60 o dilhèu mei qu'aquò adara, au cap de la sua vita, qu'a hèit la conclusion de tot çò qu'a viscut com defensor e scientific de la vertat de çò qu'èra l'arrecaurratge climatic, e qu'a dit, se'm sembla, quauquarren coma atau, a la fin deu compte, que cau acceptar que lo capitalisme n'es pas compatible dab la defensa, dab la defensa deu climat, quauquarren atau. Bon. Es un scientific qui at a dit. Bon, n'es pas arren contra lo scientific, mais un scientific ne l'empaicha pas de poder aver un avís politic sus las causas. E, efectivament, n'es pas tostemps lo cas. I a donc aqueth enemic gran deu capitalisme mondiau e qu'ètz confrontat tanben a enemics de l'interior, mei locaus, qui aperatz de manèra globau los colibrís, qu'es trussat de hens, totun, hens de personas. Que n'avem parlat un drin, mes jo que volèvi parlar d'aqueth colibrí, pr'amor que vam parlar, que vam parlar de tot, si vòs. Qu'ei ua beròia imatge, pr'amor que de tira que vedem drin çò qui pòt estar un colibrí, e que muisha tota la contradiccion d'aqueth monde qui vienen entà pensar sauvar lo planeta e qui, fin finau, arriban a destrusir. Que çò qu'èi dit dens lo passatge deu darrèr exemplari de L'Endeman, qu'es quauquarren coma atau, e se'm sembla que çò qu'èi viscut, qu'es la mia experiéncia, que efectivament, a la fin deu compte, pr'amor deu mecanisme d'assimilacion e deu mecanisme qui son la volontat de poder, d'assimilacion e de poder estupar la paraula de çò qui la balhan, lo colibrí, faiçon generica d'aperar tots los plan pensants de l'environnement e tots les ecologistes moderats, e vam díser, que son efectivament, qu'an estat los nòstes melhors enemics. Pr'amor qu'es important dens un combat de har un rapòrt de fòrça e de marcar un clivatge e d'amuishar a tot lo clivatge, qu'es lo principi, qu'es un principi de luta, que, si vòs, c'est la linha Maginot virtuau d'ua luta locau. E lo colibrí ne pòt pas s'engatjar d'aquesta faiçon. Pr'amor lo colibrí que vòu aimar tot lo monde. E donc que balha la sua part e ne hèi pas nada, lo colibrí, tèrme generic, enqüèra un còp. E donc qu'es lo principi de çò qu'èi dit, de çò qu'am dit abans. Har clivatge, har rapòrt de fòrça, qu'es lo principi politic. La postura du Colibri, qu'es a díser har la sua causa deu son costat, mès non pas voler blaçar digun, acontentar, essajar d'acontentar tot lo monde, pr'amor tot aquò que va s'arranjar dab la patz sancèra, qu'es lo principi psicologic de las causas, e qu'es a díser lo Colibri, que se rend compte que lo son accion ne serveish pas ad arren, tà estupar lo huec, mès qu'ac contunha, pr'amor que hè la sua part, sonque tà poder aver un bon imatge dens lo son miralh, mès efectivament, ne serveish pas a gran causa çò que hès. E a un moment dat, quan lo Colibri, que l'aperam lo monde qui son en luta e qui apèran los colibris, e colibris, qu'èm aquiu sus lo mème batèth, que disem la medisha causa. Sai lutar dab nosautes. Ne vien pas jamei lo Colibri. E a un moment dat que cau causir lo son camp, un còp qu'as hèit lo clivatge, e lo Colibri que vad lo centre d'interès d'aqueste rapòrt de fòrça. I a los decidaires d'un costat, los empachaires de l'aute, e au miei lo Colibri, e qui se representa, si vòs, la votz deu pòble. Si vòs, la majoritat, qui n'es pas la majoritat, mès qu'es l'imaginari de çò que pòden pensar lo pòble, los ciutadans plan pensants. E a un moment dat, de quin costat va tombar, va càder la paraula deu Colibri, qu'es çò d'important. E a noste, la paraula e l'engatjament deu Colibri, qu'es cadut deu costat deu poder, e que cad tostemps deu costat deu poder. Qu'ei com un, pas tot a fait parièr, mès com los indiferents, los qui demoran indiferents per rapòrt a un rapòrt de fòrça, que favorizan tostemps lo qui va ganhar, lo qui ganha dejà. Que i avè aquiu lo Colibri en mei que va ajudar aqueth. Mès qu'es exactament aquò. I avè ua associacion, a l'epòca de nòste purmèr combat contra lo somoduc, i avè ua associacion qu'èra ua associacion de ciutadans deu lòc on èra previst lo projècte, donc qu'èra lo purmèr concernit, qu'èra ua associacion qui èra desclarada atau, ni pour ni contre. Donc, nosautes qu'èm anat encontrar aquesta associacion, vosautes qu'ètz l'associacion ni pour ni contre, que'vs calerà explicar lo vòste... Ah, mès que t'expliquen que son ni pour ni contre, que son demorats ni pour ni contre dinc au cap. E que ditz tot. Mei recentament, Didier Tousis qu'estruç, pas totaument, mès un drin lo micro, la pluma tanben, e que's consacra a ua aventura navèra, ua aventura educativa, l'Escòla Nidau, qu'ei la purmèra escòla Montessori en occitan qu'estó creada, donc creacion istorica, en las Lanas. Quin s'ei passat aquò? D'on vien aquò? Qu'ei la vòsta idèia? Qu'ei dab Lucie Albert, la vòsta companha, qu'avètz decidit de har aquò amassa? Oui, oui, qu'es ua decision comuna, solide. E ben, si avi avut ua Calandreta, que pensi qu'èra estat normal per nosautes d'inscríver lo nòste Marius a la Calandreta, e puish que ne n'i a pas dens las Lanas, e ben, que s'èm dit, n'i avè pas, qu'èra quasi ua obligacion d'inventar e de crear quauquarren de navèth. E donc qu'es atau qu'es partit lo caminament de la nòsta decision. E puish, pr'amor que i a duas causas qui avè, e qu'i a tostemps duas causas dens la nòsta decision, que i a d'un costat la lenga, qu'es importanta per nosautes, donc la transmission de la lenga per l'escòla, e tanben l'arrefús d'inscríver lo nòste hilh dens l'encastre de l'escòla publica, e sia bilingüe, perdon. Alavetz perqué? Ben, perqué, pr'amor de duas causas, enqüèra, donc tot qu'es desseparat en duas causas. Pr'amor que hèm lo constat, vrai o faus, que l'escòla qu'es ua esperlongada de l'Estat, çò qui es evident, e donc deu sistèma, e que pensi que l'escòla qu'es adara, mei que jamei, un lòc de condicionament entaus mainats. E donc la purmèra de las causas tà sauvar la vita, qu'es de non pas deishar condicionar los nòstes mainats. E la dusau rason que decola de la purmèra, qu'es de causir ua pedagogia qui sia diferenta e qui sia ua pedagogia vertadèrament alternativa, e qu'am causit la pedagogia Montessori qui nos a pareishut la mei adaptada e lo cadre Montessori que nos a pareishut lo mei correspondre lo mielh a çò que pensam. Donc las familhas qui inscriven los lors mainats en aquera escòla, d'on vienen, que son monde qui vienen de luenh, de... Que son familhas landesas, donc n'i a de pertot. Donc, oui, oui, qu'i a vertadèrament monde de pertot. Nosautes qu'èm sus la còsta landesa, a Soston, donc i a monde de pertot. I a, que vam díser, la mitat deu monde qui son monde deu parçan, que vam díser qui son enqüèra monde gascons, e qui a un interès atau per la lenga e tanben per la pedagogia, e pus l'auta mitat que son monde qui son arribats recentament, e qui a un interès meilèu per la pedagogia e tanben per la lenga, per ua auta rason, qu'es a díser, lo monde quan arriba dens un parçan, que son contents d'encontrar, que vòlen s'implantar, e qu'es un reflèxe normau, perdon, per eths, ben, d'anar encontrar la cultura locau, çò qui n'es pas tostemps evident per los qui son demorats aquiu. Bon, voilà. Donc, qu'es parièr com pertot, se'm sembla. E quin leçons tiratz de mantuas annadas, 7 ans qu'ei açò? Qu'es la sheisau rentrada. Sheisau rentrada. Quin leçons tiratz d'aquera experiéncia, que çò qu'ètz arribat a díser, ben, qu'èm arribat a l'objectiu volut, o qu'i a quauquas decepcions, i a causas qui n'an pas marchat com cau? Oh, decepcion que n'i a, solide, sustot, bon, sustot lo tribalh, qu'es un tribalh gigant. Pr'amor, au contra de las Calandretas, n'an pas nada subvencion de l'Estat, qu'es a díser, los regents ne son pas pagats. E donc, totas las cargas economicas que son a la carga de l'escòla e deus pairs. Qu'es pr'amor d'aquò que l'escòla qu'es forçadament paganta. E donc qu'es ua dificultat de mei, qu'es ua dificultat tà poder trobar la moneda e tà non pas auer ua escòla qui sia tròp cara tà estar quauquarren qui va estar ua segregacion per l'argent. Politicament n'es pas çò que volem, mes en mème temps, poder, ben, monde qui tribalhan a Calandreta, o los pairs de Calandreta saben çò qu'es dejà lo mestièr d'estar pair de Calandreta e de trobar la moneda sonque tà pagar, que dise, lo bastit e les absents, e que cau per nosautes pagar en mei d'aquò los ensenhaires. Donc, aquò qu'es ua dificultat, e que vad ua auta dificultat, lo hèit de mesclar l'argent aus rapòrts umans e pedagogics, qu'es forçadament ua dificultat de mei dens lo rapòrt, dens l'imaginari deu monde, qu'an lo monde dab l'escòla. Donc, que vedem totun a travèrs la vòsta vita e la vòsta experiéncia, que sia de lutar contra projèctes destructors, inventar ua escòla alternativa, militar o cercar un endret on plaçar ua lenga tecnicament mòrta, que va mei anar mei complicat de s'organizar contra lo liberalisme, d'aver ua vita collectiva organizada, que sia dab ua escòla, que sia dab un organisme de luta. Pensi qu'es quasi impossible. Deu men punt de vista, qu'es quasi impossible. Qu'es pr'amor d'aquò lo títol deu darrèr magazine que s'apèra Renoncer. Jo n'èi pas l'objectiu de vàder pèc, ni de vàder hòu. Qu'ei tostemps un reflèxe de survie, si vòs. E donc, non, qu'es quauquarren qui'm sembla adara quasi impossible dens l'imaginari normau, si vòs. Dilhèu que caleré inventar quauquarren d'autes, mès, ce'm sembla, n'i a pas pro de monde a l'entorn de nosautes. Dilhèu, jo que coneishi un aquiu, un aute a 50 quilomètres, sèi pas, tu que damoras a, sèi pas a hons deu Biarn, e dilhèu que seré possible, mès sus un parçan atau, e notadament un parçan rurau, ce'm sembla quasi impossible de trobar pro de monde tà poder organizar quauquarren atau. E donc, que vòu díser que l'umanitat ei fotuda? Ne sèi pas, que soi pas aquiu tà tirar conclusion atau. Sèi pas çò qui ei fotut. I a causas qui son fotudas, que cau deishar, si vòs, per jo, contunhar de lutar, qu'es lo sol biais, deu men punt de vista, tà contunhar d'esperar. Los qui an deishat de lutar, qu'an deishat d'esperar, ce'm sembla. Après, que podem s'arretrobar dens un cèrt cinisme e tot aquò, mès contunhar de lutar, per jo qu'es lo sol biais d'esperar, e donc que cau contunhar de lutar, contunhar de parlar, mès dilhèu que caleré tornar inventar, o pas, d'ailleurs, n'ai pas si es possible d'inventar causas navèras, deishar anar, sèi pas çò qui se pòt passar. Mès lo principi de contunhar de lutar, qu'es lo principi de la dignitat. Voilà. Sauvar la soa dignitat, la soa aunor, e dilhèu la dignitat deus autes, perqué pas? N'èi pas la pretension de sauvar la dignitat de tots, mès qu'èi la pretension de sauvar la mia. Es dejà pas. Merci hèra.